Forsvarsmenn BSRB og ríkisins stefna að því að semja áður en verkföll rúmlega 15.000 félagsmanna skella á eftir fjóra daga. Samúðarverkfall Eflingar í einkareknum skólum var dæmt ólögmætt í Félagsdómi í dag. Níu voru greindir með COVID-19 koronaveirusmit í dag, þá eru 35 staðfest smit á Íslandi. Vart er hægt að anna eftirspurni framleiðslu og dreifingu sótthreinsiefna á heilbrigðisstofnanir og til almennings. Útlendingastofnun ætlar ekki að falla frá brottvísnun fjölskyldna til Grikklands þrátt fyrir gagnrýni Rauðakrossins. Forstjóri stofnunarinnar tekur undir að ástandið á landamærum Grikklands og Tyrklands sé alvarlegt. Heimildaþættir frá sjónvarpsstöðinni HBO voru notaðir sem sönnunargagn þegar réttarhöld hófust í vikunni yfir bandaríska auðkýfingnum Robert Durst. Í þáttunum heyrist hann játa á sig glæpi sem hann segist nú ekki hafa framið. Mikið stendur til í Hörpu í kvöld þegar að Sinfóníuhljómsveit Íslands efni til afmælistónleika 70 ár eru frá því að hljómsveitin hélt fyrstu tónleika sína í Austurbæjarbíói. Gott kvöld. Þessi fréttatími er táknmálstúlkaður á rúv.is. Formaður BSRB og samninganefndar ríkisins stefna að því að semja fyrir mánudag. Sóttvarnalæknir hefur sent þeim áskorun þess efnis þar sem verkföll geti haft ófyrirséðar afleiðingar í COVID-19 faraldri. Tveggja klukkustunda fundi Eflingar og Reykjavíkurborgar lauk nú rétt fyrir fréttir og hefur annar fundur verið boðað klukkan 10 í fyrramálið. Að óbreyttu bætast verkföll rúmlega 15.000 félagsmanna BSRB ofan á verkfall Eflingar á mánudag. Eflingarverkfallið er nú á 17. degi. Auk þess hefst verkfall Eflingar fólks hjá öðrum sveitarfélögum á mánudaginn. Samúðarverkfall í einkareknum skólum var dæmt ólögmætt í Félagsdómi í dag og kemur því ekki til framkvæmda. Borgarstjóri og formaður Eflingar hittust loks eftir að hafa rætt deiluna undanfarið á Facebook. Ég ætla bara að leyfa mér heldur í fyrsta skipti að segja bara hérna að ég ætla ekki að kommenta neitt að svo stöddu. Viðsemendur tóku stórt skref í gær til að leysa hnútin með samkomulagi styttingu vinnuviku vaktavinnufólks. Stytting dagvinnu liggur þegar fyrir. Af þessu komu fulltrúar BSRB, BHM, ASÍ og hjúkrunarfræðinga, ríki, borg og sveitarfélög. Með samkomulaginu er vaktavinnufólki tryggð stytting vinnuviku úr 40 stundum í 36 og jafnvel 32 fyrir þá sem vinna á nóttunni og kvöldin. Við erum þá að færa þessi verðmæti sem er í kaffitímunum yfir í sem heitir vaktakvati út að fá öðruvísi greitt fyrir vaktirnar og líka þessi aukin stytting umfram 36 tímana. Það er hægt að fara annars að þá leiða að sé vera að stytta vaktir eða þá sé vera að fella út heilu vaktirnar. Þannig að það er eitthvað sem verður tekið upp í samtali í nær umhverfinu, þar að segja innan hverra stofnuna fyrir sig. Þetta getur þýtt einn frídag á viku fyrir þá sem ganga dag, kvöld og næturvaktir. Þetta gefur líka fólki tækifæri á að hækka starfshlutfall sitt. Vaktavinnu fólk er oftar í hlutastarfi en aðrir og með þessu gefst fólki tækifæri á að hækka starfshlutfall sitt og vaktavinnu menn er í stórum hluta konur, þannig að þetta er mikið sóknarfæri fyrir kvennastéttir. Enn á þó eftir að ræða launaliðin. Landlæknir, sóttvarnalæknir og ríkislögreglustjóri skoruðu á þá sem eru í kjarasamningsviðræðum að leita allra leiða til að enda þær verkfallsaðgerðir sem nú standa og koma í veg fyrir þær sem eru fyrirhugaðar. Líklegt sé að þær drægi úr opinberum sóttvarnaraðgerðum með ófyrirséðum afleiðingum. Þá hafi verkföll án efa veruleg áhrif á heilbrigðisþjónustu. Slökkviliðs- og sjúkraflutningamenn hafa þegar ákveðið að fresta verkföllum. Það er hægt að ganga frá kjarasamningum hratt og vel og við erum að stefna því að það verði gert áður en að kemur til verkfalla. Okkur ljós og ábyrgð sem hvílir á báðum aðilum að semja sem allra fyrst. Við verðum hér næstu daga og helgina og við miðum að því og vinnum öllum árum að því að semja fyrir sunnudag. Á annað 100 manns voru á samningafundum hjá ríkissáttasemjara í dag. Strætó og Sameiki náðu samkomulagi í dag en samningar á tímum COVID-19 kalla á öðruvísi handsal. Bara 35 Íslendingar hafa nú verið greindir með COVID-19 veiruna, staðfestum smitum fjölgaði 9 í dag.
Birgir Þór Harðarson fréttamaður er í samhæfingamiðstöðinni í Skógarhlíð. Birgir, hvað er búið að rannsaka mörg sýni núna? Þau eru orðin 330 talsins. Öll smitin eiga uppruna sinn á þessum skíðasvæðum í Austurríki og á Norður Ítalíu. En hér hjá mér er Víðir Reynisson, yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra. Víðir, hvað erum við að sjá eitthvað nýtt varðandi þessi smit? Nei, þetta er allt sami svona sama meiði. Þetta er frá sem tveimur stöðum og þessir einstaklingar tengjast allir þessum ferðum þar. Akkurat, þið gerðið ráð fyrir svona mörgum smitum svona hratt? Nei, ég upphafi gerðið það ekki, en svona þegar við sáum hvernig þetta var að tengjast saman að þá er þessi hópur allur undir sem hefur verið í miklum tengslum við þessi einstaklinga, þannig að þessi er þessi fjöldi í sóttkví, þannig að við erum að halda þétt utan um þetta. Gerið þið ráð fyrir að smit fara að verða hérna innanlands, svona cross smit? Það er bara tímaspörsmál, getur gerast á næstu dögum eða mestalega einhverjum vikum, þannig að við erum undirbúin undir það. Kemur þið greina að fara að gera eitthvað frekari ráðstafanir en nú gert, eins og til dæmis samkomubann? Samkomubann er hluti af okkar ráðstöðunum. Það er ekki komin tími til að grípa í það ennþá. Það verður gert þegar að það mun gefa okkur einhvern árangur og þá munum við beita því eins mikið eins og við þurfum. Þessar sviðsmyndir hafa verið teknaður upp eða eitthvað? Já, við erum búin að vera að skoða þessar sviðsmyndir og bæði út frá hættumatinu á veirunni sjálfri, hvernig faraldsfræðin svona segir okkur varandi það og síðan líka hvaða áhrif samkomban hefur á samfélagi. Við megum ekki valda meira tjóni heldur en það sem við hérna, komum við veg fyrir með slíku banni. Östutt í lokin, hvernig hefur sóttkvíin gengið? Það eru fjöldi fólks í sóttkví. Það gengið bara mjög vel. Það eru allir bara sem að taka þátt í þessu. Við erum alltaf að heyra þessar sögur einhverja sem að segjast ekki vera að fylgja þessu einhverja. Það mest að því er einhver svona nettröll en auðvitað eru bara allir að leggjast af eitt í þessu og það er bara ótrúlega mikið þakklæti til alls þanns fjölda sem í sóttkví. Þetta er ekkit auðvelt og við erum afskaplega þakklátt fyrir þennan samstarfsfélag sem þetta fólk sýnir. Akkurat, þakkaði kærlega fyrir það, Víðir. En ríkisstjórnin, Samtök atvinnulífsins og Alþýðusamband Íslands hafa komist að samkomulagi um greiðslur til fólk sem gert er að sæta sóttkví. Ríkissjóður mun greiða upp að vissu hámarki. Ágreiningur kom upp hver staða þess fólks væri sem gert var að sæta sóttkví vegna veirunar. Fulltrúar SA lýstu til að mynda yfir að það veri ekki atvinnurekenda greiða laun starfsmanna sem þannig háttaði til Forsætisráðherra segi fréttum í fyrra kvöld að samkomulag væri í burðalinum. Það samkomulag náðist loks nú undir kvöld. Þar segir að ríkisstjórnin, SA og ASÍ séu sammálum nauðsyn þess að hægja útbreiðslu veirunar sem sé þegar farin af áhrif á vinnumarkaðinn og samfélagið allt og viðbúið sé að þau áhrif aukist á næstu dögum. Sóttkví sé mikilvægt úrræði til að stemma stigu við útbreiðslunni og því beint til fólks að virða fyrirmæli heilbrigðisyfirvalda. Ákvörðunum sóttkví sé tekið með hagsmunni heildarinnar í huga og því mikilvægt að fólk geti hlýtt fyrirmælum án þess að hafa áhyggjur af afkomunni. Samkomulagið gerir ráð fyrir að SA beini þeim tilmælum til atvinnurekenda að laun verði greidd þeim sem gert sé að sæta sóttkví og að ASÍ beini þeim tilmælum til sinna aðildarsamtaka að sjóðsfélagar í sjúkrasjóðum njóti óskertra greiðslna að tæmdum veikindarétti. Stjórnvöld ætla að breyta lögum sjúkratryggingar þannig að atvinnurekendur geti sótt endurgreiðslu upp að vissu hámarki. Verið er að útfæra þá aðkomu og hversu lengi hún gildir og á því að vera lokið 13. mars. 300 milljón börn víða heim geta ekki farið í skólan næstu daga og vikur vegna aðgerða stjórnvalda til að reyna hefta útbreiðslu COVID-19 verunar. 4.000 sitja nú föst í skemmtiferðaskipi úti fyrir ströndum Kaliforníu eftir að farþegi greindist með veruna. Róm var kannski ekki byggð á einum degi, en það lítur næstum út fyrir að hún hafi verið rýmd á einum degi. Svo tómlegt um að litast á annars fjölförnum götum höfuðborgar Ítalíu, þar sem langflest tilfelli COVID-19 verunar hafa greinst í Evrópu. Það er ekki bara í Reykjavík sem mörg skólabörn sitja heima þessa dagana. Samkvæmt upplýsingum frá UNESCO, menningarmálastofnun Sameinuðu þjóðanna, eru þau 300 milljónir, skólabörnin sem geta ekki farið í skóla næstu daga og vikur víðsvegar í heiminum. 13 lönd þeirra á meðal, Ítalía og Japan, hafa ákveðið að loka skólum tímabundið. Nærri 4.000 eru nú föstum borð í skemmtiferðaskipinu Grand Princess eftir að farþegi sem nýverði sigldi með skipinu greindist með COVID-19. Skipið dólar úti fyrir ströndum Kaliforníu en þar fá þau ekki að koma í land.
Í dag var lýst yfir hættustigi í ríkinu eftir fyrsta dauðsfallið þar. Although a few countries are reporting large numbers of cases, 115 countries have not reported any cases. 21 countries have reported only one case. And 5 countries that had reported cases have not reported new cases in the past 14 days. Útbreiðsla veirunar hefur áhrif víða. Breska flugfélagi Flybe óskaði í dag eftir gjaldþrótaskiptum en fram kom í hádegisfréttum í dag að alþjóðasamtök flugfélaga gera ráð fyrir að evrósk flugfélög tapi minnst tæpum 80 miljörðum íslenska króna vegna útbreiðslu veirunar. Og það bara í Evrópu. Og COVID-19 veiran hefur meira að segja áhrif á njósnara hennar hátignar. Frumsýningu nýjustu James Bond myndarinnar No Time to Die hefur verið frestað 7 mánuði fram í nóvember. Come on Bond, where the hell are you? Þar talin vega þungt sú staðreynd að meiri hluti kvikmyndahúsa í Kína hefur verið lokað vegna veirunar. Heildsalar sem selja sótthreinsisprit hafa vart undan við að framleiða og dreifa til helstu viðskiptavina. Fimmanna fjölskylda þarf að vera í heimasóttkví jafnvel þó öll sýni hafi verið neikvæð. Almannavarnir hafa beint aðgerðum sínum sérstaklega fólkinu sem hefur komið heim frá þessum svæðum og það getur skýrt hversu margir hafa þegar verið greindir með smit. Mörg hundruð Íslendingar eru í sóttkví eftir að hafa komið heim úr þessum ferðum. Þar á meðal fimmanna fjölskylda sem var á skíðum í Madonna á Ítalíu. Sýni úr þeim hafa öll reynst neikvæð en þau þurfa samt að vera í sóttkví í 14 daga. Já, það fer alveg vel okkur og við hérna meðum alveg fara út, þú veist, í göngutúra og svona. En hérna maður ekkit mikið kannski að því nema kannski á kvöldin að vera hundin og svona. En hérna já, en við erum ekkit að koma neitt nálægt neinu fólki eða svoleiðis. Jafnvel þótt við séum full frísk og ekkert smit í gangi eða svoleiðis sko. Það bara, það eru bara reglur og maður bara fer eftir þeim og þetta ekkit mál. Spritt, brúsar og hreinlætisvörur hafa selst hratt undanfarna daga vegna COVID-19. Og spritsalar hafa vart undan við að anna eftirspurninni. Ég held að sögðu þetta að vera svona 14-15 þúsund brúsar 600 millilítra sem sagt. Fyrir utan það sem við gerum annað sem heitir sanol og það í 5 lítrum. Til dæmis bara í gær það voru 205 lítra brúsar farin innan hálftíma. Við erum náttúrulega þjónusta Landspítalann og þessar heilsugæslu og stofnanir og svo erum við að reyna að deila þessu spritti, handspritinu til allra okkar viðskiptavina eftir bestu getu og það þarna skipulags og við erum að reyna að gera það bara eins vel og hægt er. Gerðu þið ráð fyrir þessu? Nei, enga megin. En það er allt í lagi, maður bara með Ozzy Osbourne á fóninu og mamma I'm coming home, þá það ekkert mál sko, allt til að bjarga mannkyninu. Jóna Vigdís, Kastljósi. Já, við ætlum í rauninni að fjalla bæði þessi mál sem að þú smúinum að fjalla í fréttatímanum, bæði COVID-veiruna og kjaramálin. Hinga koma Sonja Ír Þorbergsdóttir, formaður BSRB og Sandra M. Frank sem er formaður Sjúkraliðafélags Íslands. Við ætlum að fara yfir stöðuna í þessum viðræðum. Það búið að vera öngþveiti í karpúsinu í síðan klukkan 4 í dag og í allan dag meður á minna. Og við ætlum að taka stöðuna og vita hvort að það sjáu til lands í þessum efnum áður en þessi yfirvofandi verkföll. Bresta á mánudag. Já, takk fyrir það. Forstjóri útlendingastofnunar segir engin áform séu að falla frá brottvísun fjölskyldna til Grikklands. Brottvísun írakskrar fjölskyldu var frestað í dag. Íslensk stjórnvöld áforma að senda minnst 5 fjölskyldur til Grikklands á næstu vikum. Hinga til hafa börn ekki verið send frá Íslandi til Grikklands. Rauði krossinn hefur mótmælt fyrirhugðum brottvísunum. Í gær beitti gríska lögreglan táragas og vatnsdælum á flóttafólk sem reyndi að komast yfir landamærin frá Tyrklandi. Vísa átti 6 manna fjölskyldu frá Írak úr landi í dag en þeirri brottvísun hefur verið frestað fram í næstu viku. Þetta er auðvitað út af fyrir sig alveg ótrúlega meðferð á fólki. Það er búið að tilkynna þeim að það ég senda þau úr landi. Síðan er komið að tilkynna þeim að það muni frestast nokkra daga og þetta er auðvitað bara tilfinningalegur rússíbanni fyrir börn og fyrir unga foreldra þeirra. Við erum ekki að senda fólk tilbaka sem að er að sækjum alþjóðlega vernd í Grikklandi. Heldur þess að einu hópur sem við skoðum þá sá hópur sem að hefur það fengið alþjóðlega vernd í Grikklandi. Þorsteinn segir að ástandið í Grikklandi og sérstaklega við landamæri Tyrkland sé graf alvarlegt. Útlendingastofnun falli hins vegar ekki frá brottvísunum þar sem þær standist útlendingalög og fjölskyldunar séu þegar með alþjóðlega vernd í Grikklandi. Samkvæmt lögum útlendinga þá er okkur ekki heimilt að senda neitt tilbaka sem geta átt á hættu ómannlega vanvirðandi meðferð
og meðan við förum eftir því, já, þá held ég að við getum staðið á baku þessar ákvörðunum með góðu samvisku. Bandaríski öldungadeildarþingmaðurinn Elizabeth Warren er hætt við að sækjast eftir því að verða forsetaframbjóðandi demókrata. Kosningabarátta Warren fór vel af stað en hún náði ekki miklu fylgi á hinum svokallaða ofur þriðjudegi fyrir vikunni, lenti meðal annars í þriðja sæti í heimaríki sínu Massachusetts. Nú eru því einungis tveir eftir sem eiga möguleika á því að verða frambjóðandi demókrata í forsetakosningunum í nóvember, Bernie Sanders og Joe Biden, og báðir hafa falast eftir stuðningi Warren. Réttarhöld hófust í vikunni yfir bandaríska auðkýfingnum Robert Durst sem er grunaður að hafa myrt vinkonu sína. Kviðdómur fékk í upphafi að sjá brot úr sjónvarpsþáttum sem gerðir voru mál Durst þar sem hann heyrist játa á sig glæpi. Bandaríski auðkýfingurinn Robert Durst hefur setið bak við lás og slá frá 2015 þegar hann var handtekinn, grunaður morð á vinkonu sinni Susan Berman. Durst er gefið að sök að hafa myrt vinkonuna til að koma í veg fyrir að hún gæfi upplýsingar sem bendluðu hann við hvarf eiginkonu sinnar á 1982. Durst var aldrei ákærður fyrir aðild að hvarfi eiginkonunar sem ekkert hefur enn til spurst. Aftur á móti var hann dæmdur fyrir að hafa bútað sundur lík nágranna síns um síðustu aldamót. Hann var hins vegar sýknaður af því að hafa myrt manninn af yfirlögðuráði og bar fyrir sig sjálfsvörn. Þetta hljómar reyfarakennt og því kannski ekki skrítið að ráðist hafi verið í gerð sjónvarpsþátta mál Dursts. Durst was wanted for murder in Texas and was a suspect for murders in Los Angeles and Westchester County, New York. Hann var handtekinn nokkrum klukkustundum áður en síðasti þátturinn í heimildaþáttaröðinni The Jinx, The Life and Deaths of Robert Durst var frumsýnd þar vestra fyrir 5 árum. Í síðasta þættinum var Durst til viðtals þar sem hann sverar sig sakir. Nobody tells the whole truth. Í lok þáttarins fer Durst svo á salernið enn með kveikt á áfestum hljóðnemanum eftir viðtalið og heyrist inni á klósetti tuldra að auðvitað hafi hann myrt þau öll. Sú upptaka var spiluð við kviðdómin í réttarhöldunum sem hófust í vikunni. Réttaröldin gætu tekið nokkra mánuði. Javier Pérez de Cuellar, fyrirverandi framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna, er látinn. Hann dó í gær 100 ára gamall. Hann var fæddur uppalinn í Perú árið 1982, varð hann 50 framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna og sá fyrsti frá Suður-Ameríku. Embættinu gengdi hann í 10 ár og kom meðal annars að friðarsamkomulagi í kjölfar borgarastríðis í El Salvador og samkomulagi vopnahlé á milli Íraks og Írans árið 1988 eftir 8 ára styrjöld. De Cuellar kom hingað til hans árið 1983 og hitti meðal annars Vigdísi Finnbogadóttur, forseta Íslands og Gunnar Thoroddsen, forsætisráðherra. Það verður blásið til mikillar afmælisveislu í Hörpu í kvöld þegar að 70 ára afmælistónleikar Sinfóníuhljómsveitar Íslands verða haldnir. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, er baksviðs í Hörpu. Ingvar Þór. Já, það er mikil spenna og eftirvænting hérna í Hörpu. En það er einungis um 10 mínútur í að hátíðartónleikarnir hefjist. Nú, fyrstu tónleikar Sinfóníuhljómsveitar Íslands voru 9. mars 1950 í Austurbæ, en sveitin átti sér lengst af heimili í Háskólabíói. Síðan 2011 hefur hún eins og var spilað hérna í Hörpu. En hér hjá mér eru Stefán, Jón og Una. Stefán, hvað er á efnisgráni í kvöld? Tónleikarnir hefjast á stuttu strengjaverki eftir Pál Ísólfsson úr myndabók Jónasar Hallgrímssonar. Svo er það Sibelius fylgikonsert sem ætti að vera öllum góðu kunnur með æðislegum einleikara frá Bandaríkjunum Ágústín Hadrik. Svo eftir hlé, þá er það Mahler symfónía nr. 1. Una, nú hefur Sinfóníuhljómsveitin spilað mjög fjölbreytt verk og með nokkuð fjölbreyttum tólsamönn sem spanna nánast allt tónlistarófið. Hvað stendur upp úr og hversu mikilvægur er þessi fjölbreytileiki? Hann er mjög mikilvægur. Ég sem sagt prufuspilaði inn í sveitina 17 ára gömul í Háskólabíói fyrir mjög löngu síðan, 92, og þá náttúrulega stóð upp úr að það var hringt mig daginn eftir og ég fekk að spila sem sagt ég fekk að spila Jón Leifs forleikur Galdralofti og það var alveg bara mjög það stendur upp úr Atli Heimir, Flower Power, stór íslensk verk og bara má segja allur fjandinn.
Stefán, það eru 10 mínútur í hefi tónleikana og það setið, ja það verður setið í einhver einasta sæti hérna. Verðurðu enn stressaður? Ég verður örugglega meira stressaðari núna í þessu viðtali heldur en á tónleikunum. Það svona vanari að sitja í sætinu sínu og spila á tónleikum en aðeins óvanari þessu. En það partur af því að vera tónlistamaður í Sinfóníuhljómsveitinni og koma fram og vinna sem listamaður og það líka partur af því af hverju maður gerir það. Hvar þetta hlusta tónleikana ef maður ekki með? Á sinfonia.is, beinu streymi. Takk fyrir þetta Una og Stefán og við skulum segja það gott héðan frá Hörpu. Já, rétt að bæta því, takk fyrir þetta, en bæta því við að það líka hægt að hlusta á þetta á Rás 1 Ríkisútvarpsins. Veðrið næst. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur spáir sólríku en fremur köldu veðri á landinu á morgun. Sunnanlands byrjar að blása af austri seinni partinn og það forboði óveðurs sem kemur inn yfir landið á laugardag. Vissara því að fylgjast vel með veðurspá og viðvörum á næstunni, segir Theodór Freyr, sem fer nánari við veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Það kemur í ljós í kvöld hvaða lið munu leika til úrslita í bikarkeppni Karla í handbolta. IBF og Haukar mættust í fyrri undanúrslitaleiknum. Brynjar Þór Björnsson ætlar ekki að spila með KR í úrvalsdeildinni körfubolta annað kvöld vegna koronaveirunnar og hvetur til frestunar leikja. Á Englandi sér Jürgen Klopp stjóri Liverpool sama mál öðrum augum. Og leikmanni Tottenham var hitt í hamsi eftir leik og tók upp hanskan fyrir félaga sinn sem orðið hafði fyrir kynþóttafordómum. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Helstu fréttir hjá okkur í kvöld. Forsvarsmenn BSRB og ríkisins stefna því að semja áðurinn að verkvöll rúmlega 15.000 félagsmanna skell á eftir fjóra daga. Samúða verkvall eflingar í einkareknum skólum var dæmt ólögmætt í félagsdómi í dag. Níu voru greindir með COVID-19 koronavirus smit í dag, þá eru 35 staðfest smit á Íslandi. Vart hægt að anna eftirspurn með framleiðslu og dreifingu sótthreinsiefna á heilbrigðisstofnanir og til almennings. Útlendingastofnun ætlar ekki að falla frá brottvísun fjölskyldna til Grikklands, þrátt fyrir gagnrýni Rauðakrossins. Forstjóri stofnunarinnar tekur undir að ástandið á landamærum Grikklands og Tyrklands sé alvarlegt. Heimildaþættir frá sjónvarpsstöðinni HBO voru notaðir sem sönnunargagn þegar réttarhöld hófust í vikunni yfir bandaríska auðkýfingnum Robert Durst. Í þáttunum heyrist hann játa á sig glæpi sem hann segist nú ekki hafa framið. Næstu fréttir verða í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vef okkar rú.is og rúvappið þar sem að má horfa á alla dagskrá okkar. Til dæmis minningarþáttum Ragnar Bjarnason. Þátturinn um Ragga Bjarna hefst að loknu Kastljósi og menningunni. Þessum fréttatíma lokið, verið þið sæl.